Hông niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, biă dah amăng mơguah lơ 7 blan 4 thŭn 2022. Tơl mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah tơlơi phrâo hiam kơ kâo mông anai kâo kiăng pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp kâo ba nao kơ abih bang met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng abih bang ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta dŏ lăm čar tơpơngư, wơ̆t čar America, čar Canada, čar Finland, wơ̆t abih bang anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng, mông anai biă dah tơlơi phrâo hiam kơ kâo kiăng pơdŏng đĭ lĕ, biă dah anŭn gah tơring Ia Tiêm, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Tơl mơ̆n yua hơget lĕ kâo kiăng pơdah đĭ kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Tơl mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn lu ƀing công an mă bruă Yuan klin, dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Mông anai ƀing ih thâo laih, hlơi gah Ia Tiêm. Biă dah ih thâo krăn, ƀing kơnuk kơna, ƀing công an, ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, laih mă bruă brơi kơ ană Yuan, laih ngă sat kơ ană ƀôn sang, ƀing phung djuai đaŏ kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo kiăng pơtă đĭ hăng tơlơi ƀing ñu ngă sat kơ ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Lu ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta đuaĭ nao hrah hrăp pơ čar Kur, laih truh čar Thái, laih kiăng UN Liên Hiệp Quốc ñu djru. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi kơ ƀing ih hơdơr, tơdah ƀing ih mă bruă kơnuă Yuan, anăm ƀing ih ngă tŭ juă, ngă sat kơ tơlơi đaŏ, ƀing pô hlơi đaŏ Ơi Adai đơi ôh. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn mông anai ta kâo kiăng pơđŏk đĭ anăn ƀing pô ngă sat kơ ană ƀôn sang, kơ ƀing Jrai ƀai kơ ƀing ta gah Ia Tiêm. Tơl mơ̆n ƀing pô ngă kơnuă công an xã Ia Tiêm, mrô 1, Rơlan Nơt, plơi Keng. Mrô 2, Rơlan Nir, plơi Nŭ. Mrô 3, Bit, plơi Hlŭ. Laih anŭn công an Yuan klin, anăn ñu Hạnh, laih anŭn Mạnh, laih anŭn Chính, laih Thắng, laih anŭn ƀing công an pơkŏn tơ̆. Ơ met wa ayŏng adơi, mơ̆ biă dah ih thâo laih, hlơi mơ̆ng xã Ia Tiêm, ñu mă tơbiă đuaĭ, yua kơ pơnăm săn, ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu taih čăm. Yua ƀu pơnăm săn, ƀing pô mă bruă Yuan, anăn ñu Rơlan Nơt, plơi Keng, Rơlan Nir, laih Bit, taih čăm ƀing phung djuai đaŏ, laih ƀing ngă tha sang yang. Ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ƀing ih mă bruă kơnuă công an, brơi ƀing ih thâo hluh, Rơlan Nơt ah, Rơlan Nir ah, Rơlan Bit ah, sa hrơi ƀing ih či tŭ mă tơlơi ƀrưh mưč kơ ană ƀôn sang laĭ glaĭ kơ ih. Ơ pô mă bruă kơnuk kơna sat ƀai ah, anăm ƀing ih ngă sat ƀing ană đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Yua sa hrơi ƀing ih ƀu ƀuh lăn nao ôh. Mông anai kâo pơtă, laih kâo pơhiăp đĭ hăng anăn ƀing ih, yua kơ ƀing ih ngă ƀrưh mưč kơ ană ƀôn sang lu laih. Lu thŭn lu blan laih. Tui anŭn, ƀing tŭm pô đuaĭ ƀing ih ngă taih čăm, mông anai lĕ mrô 1, Kpă Ƀut, ih krư̆ gơ̆, laih anŭn 8 thŭn. Laih dua, Siu Don, ih taih čăm gơ̆, mơi gơ̆ nao pơ să. Laih klâo, Ksor Lim, laih ih ăt taih čăm gơ̆ rĭm hrơi rĭm mlam, hlak kơ dŏ pơ čar tơpơngư Việt Nam dih. Tui anŭn mơ̆n, tŏ tui, Tip. Anŭn ih krư̆ gơ̆ yua gơ̆ ngă tha sang yang. Ih krư̆ gơ̆ 12 thŭn. Ơ Rơlan Nơt, ơ Rơlan Nir, ơ Bit ah. Ƀing ih ană Jrai ƀai ƀing gơmơi. Ƀing ih ană tơčô Đêga. Ƀing ih ană tơčô Phun Rô. Anăm ƀing ih ngă tŭ juă ngă ang ngă tơlơi phiăn kơ ƀing ih dơ̆ng tah. Hơnai ƀing ih ngă kơ phung djuai đaŏ mơi tui anŭn. Samơ̆ sa hrơi tơlơi tui kơ ƀing gơmơi pơanăp tih hiư̆m pă ƀing ih pơpă ƀing ih či nao. Ƀing ih lĕ ƀing ih hrăm hră. Laih mă bruă kơnuă ƀing công an. Laih thâo khăp ană plơi, thâo wai lăng ană plơi. Samơ̆ ƀing ih či taih pơdjai hĭ ƀing gơ̆. Ƀing ih či ngă sat hĭ ƀing gơ̆, hiư̆m pă lĕ. Ơ Rơlan Nơt, ơ Rơlan Nir, ơ Bit ah. Ih ană Jrai ƀai ƀing gơmơi lah. Ih ƀu djơ̆ ană Yuan ôh, amĭ ama ih ƀu djơ̆ ană Yuan ôh. Kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ih tui anŭn. Tơdah ƀing ih mă bruă brơi kơnuk kơna Yuan, brơi ƀing ih thâo khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ih. Tơdah ƀing ih mă bruă ngă anai, ngă hơget, brơi ƀing ih thâo lăng glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ih. Ană ƀôn sang kơ ih ƀu hmâo hrăm hră ôh. Ană ƀôn sang kơ ƀing ih ƀu hmâo tơlơi kơhnâo ôh. Ană ƀôn sang kơ ƀing ih ƀu hmâo ngă khua ôh. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ih thâo hluh. Ơ Nơt Rơlan, ơ Nir Rơlan, ơ Bit, ơ công an Yuan klin. Brơi ƀing ih pap brơi kơ ană Đêga kơ ƀing gơmơi. Yua kơ tha sang yang. Ơ ƀing mă bruă kơnuă cộng sản ah. Kâo laĭ brơi kơ ƀing ih, Rơlan Tip hơget kơ ngă soh kơ ƀing ih, tơl mă ih krư̆ ƀing gơ̆ 12 thŭn? Djơ̆ mơ̆ gơ̆ nao pơdjai amĭ ama ih hă? Djơ̆ mơ̆ gơ̆ nao ruh sang ƀing ih hă? Djơ̆ mơ̆ gơ̆ nao pui pơplôm ƀiădah anŭn čŏng kơphê ƀing ih hă? Tơl ƀing ih krư̆ gơ̆ 12 thŭn. Ƀing gơ̆ hơduah hăng tơlơi rơngai. Yua hơget lĕ? Yuan klin mơ̆ng Hà Nội dih. Ƀiădah ană Jrai ƀai kơ ƀing ta dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Tui anŭn brơi ƀing ih thâo hluh, mơnơ̆ng hơget kơ ngă soh, tơl ƀing ih krư̆ mă 12 thŭn. Luật kơ ƀing ih mơ̆ng pă ƀing ih tơbiă ren? Bác Hồ pơtô kơ ƀing ih hă? Ơ Rơlan Nut, ơ Rơlan Ñir, ơ Rơlan Pit. Brơi kơ ƀing ih thâo hluh, ih pơ să Ia Tiêm, ih plơi Keng, ih plơi Nŭ, ih plơi Hlŭ. Laih anŭn pơpă ƀing ih či đuaĭ? Hơnai ƀing ih ngă ană ƀôn sang hrah hrăp. Hơnai ih ngă ană ƀôn sang, ih taih čăm, ih brưh mưč. Laih ih kĭ anăn ih brơi ƀing kơnuk kơna Yuan klin taih. Samơ̆ sa hrơi tơdơi ƀing ih tha, pơpă ƀing ih či nao? Djơ̆ mơ̆ ƀing ih nao mă bruă abih tơlơi hơdip kơ ƀing ih, laih anŭn djă kơ hră sosel? Djơ̆ mơ̆ abih bang ană kơ ƀing ih djă kơ hră, laih anŭn dŏ amăng ủy ban xã Ia Tiêm nanao? Tui anŭn, kâo hiăp ră anai brơi ƀing ih thâo hluh bruă kơ ƀing ih ngă. Laih anŭn dơ̆ng, nao pơ Ksor Lim, hơget kơ ngă kơ ƀing ih tơl mă ih taih gơ̆ rĭm blan? Yua hơget tơlơi soh kơ gơ̆ ngă kơ ƀing ih tơl mă ih hil nač kar anŭn? Ƀing ih ƀu djơ̆ hiam ôh. Rơlan Nut ah, Rơlan Nil ah, Rơlan Jit ah, ƀing ih hrup hăng hung atâo. Kiaŏ tui Yuan. Kiaŏ tui Yuan klin kiăng pơdjai ană Jrai ƀai Đêga kơ ƀing ta. Ih thâo mơ̆ hung atâo? Kâo pơblang pơčih. Taih ƀu hmâo črăn. Laih taih ƀu hmâo tơlơi soh. Ƀing ih ka ƀuh hă? Cao su Yuan hăng cao su Jrai ta lơi lu. Kơphê Yuan hăng kơphê Jrai ta lơi lu. Ih tơña bĕ ƀing tha Yuan mơ̆ng pă ñu rai. Ƀing ih tơña glaĭ kơ ƀing ih mơ̆ng pă ƀing ih tơkeng. Tui anŭn kiăng ƀing ih thâo hluh, hmâo akŏ ƀing ih khŏm mĭn, hmâo glô ƀing ih khŏm hrăm, hmâo mơkia ƀing ih khŏm hmư̆, hmâo mơta ƀing ih lăng. Tơdah ƀing ană ƀôn sang, ƀiădah tơdah ƀing wa Rơlan Tip, ƀiădah Rơlan Yuh, Rơlan Leh, laih anŭn kơpă ƀut Siu Don, gơ̆ ngă soh hăng ƀing ih, ƀiădah anŭn klĕ ană gơnam kơ ƀing ih thâo, ƀing ih mă gơ̆ taih gơ̆ djơ̆. Samơ̆ ră anai ƀing gơ̆ đaŏ Ơi Adai đôč. Đaŏ Ơi Adai ƀing ih thâo mơ̆ đaŏ Ơi Adai? Hơget tơlơi pia đaŏ Ơi Adai? Mrô sa, gơ̆ đaŏ Ơi Adai anŭn lĕ, gơ̆ kiăng hmâo tơlơi pơklaih bơngăt tơdah gơ̆ djai. Mrô dua, mơ̆ng gơ̆ dŏ hơdip gơ̆ kiăng jing sa čô mơnuih hiam, thâo luă gŭ, iâu met, iâu wa, iâu yŏng, iâu adơi. Tơdah ƀing ih kiăng thâo hluh, klŏng klik ƀing ih anŭn lĕ, gơ̆ jing sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai anŭn lĕ, gơ̆ pơpŭ kơ ƀing ih lĕ, gơ̆ iâu ƀing ih Yuan lĕ anŭn cán bộ. Laih Jrai ta anŭn ƀing khua anai, mă bruă anai, kơnuk kơna Yuan. Anŭn hŏn gơ̆ kiăng iâu, gơ̆ hmâo lĕ kiăng pơrai lĕ ƀing tơlơi hơdip ƀing ih. Gơ̆ hmâo lĕ gơ̆ kiăng pơrai lĕ sang anŏ ƀing ih. Gơ̆ hmâo gơ̆ kiăng lĕ pơrai lĕ abih bang ană gơnam ƀing ih hmâo. Ơ met Rơlan Nut, ơ met Rơlan Ñir, ơ wa Rơlan Bit, ƀĭ plơi Hlŭ, plơi Nŭ, plơi Keng. Brơi ƀing ih mĭn glaĭ bĕ. Ƀing ih ƀrưh kơ ană ƀôn sang. Ƀing ih ƀrưh kơ ană Đêga. Ƀing ih laĭ kơ ƀing mơi đaŏ FULRO. Laih ƀing ih laĭ kơ mơi khủng bố, ƀing ih laĭ kơ mơi phản động. Samơ̆ kâo laĭ glaĭ kơ ƀing ih, ƀing ih ƀlŏr, ƀing ih lĕč, ƀing ih plư plĕč, ƀing ih ngă sat kơ ană ƀôn sang, pơdjai kơ ană ƀôn sang, ƀu hmâo tơlơi soh sat. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo hiăp đĭ kơ ƀing ih. Yua dah kâo ƀuh ƀing tơlơi ƀing ih ngă. Ƀing ih kĭ brơi anăn, brơi ƀing Yuan klin taih ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀing ih kĭ brơi anăn, brơi ƀing Yuan klin pơdjai ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Hơget ană Jrai ƀai ƀơ̆ng mơ̆ng kơ ƀing ih? Hơget ƀing ană Jrai ƀai ngă snap kơ ƀing ih lĕ? Tơl ƀing ih laĭ anăn. Ƀing ih laĭ kơ mơi kẻ phản động. Ƀing ih laĭ kơ mơi kẻ phản bội. Ƀing ih laĭ kơ mơi plư plĕč ană ƀôn sang. Dŭm blư̆ kơ mơi nao plư plĕč amĭ ama ih. Dŭm blư̆ kơ mơi nao plư plĕč kơ ih. Dŭm blư̆ kơ mơi plư kơ ƀing ih nao pơdjai ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Hrup ƀing ih taih ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih ƀu thâo hluh, tơdah ih kơnơ̆ng kơ djă luật ƀing cộng sản, hmâo mơta kah hrup hăng kơ bom, hmâo mơkia hrup tơngil, hmâo akŏ glô hrup hăng akŏ glô hŏng, hmâo bah hrup kơmlô. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ih hrăm glaĭ bĕ. Dŭm kơ đŏk ƀơi anăn mông anai, Rơlan Nut, Rơlan Ñir, Rơlan Bit. Tui anŭn, laih anŭn Hạnh Mạnh Chính Thắng, mơ̆ng công an mơ̆ng huyện dih, brơi ƀing ih thâo hluh. Bruă kâo pơyơr, ƀiădah anŭn bruă kâo pơhiăp ră anai. Kâo thâo ƀing ih hil kơ kâo. Wơ̆t hil ƀing phung djru đaŏ kâo. Djŏp anih anŏ, ƀing ih pơdjai kơ mơi ƀu hmâo hrơi mlam pơdơi ôh, met wa ayŏng adơi. Ƀing ñu pơdjai kơ ƀing ta ƀu hmâo pơdơi ôh, ƀing Yuan klin pơdjai ƀing ta. Tơdah ƀing ih thâo krăn. Tơdah ta nao pơ hmua, ñu kiăng tơ pơ hmua, tơdah ta nao pơ đang, ñu kiăng tơ pơ đang, tơdah ta nao jơnum, ñu kiăng tơ nao jơnum. Sang Ơi Adai ta ƀing ñu teng lui. Ană bơnai kơ ƀing ta ñu plư. Hrăp ñu ngui lĕ ñu hiăp sat kơ ƀing ta. Laih dơ̆ng ƀing amĭ ama ơi yă ta ƀing ñu pơdjai. Lŏn tơnah kơ ƀing ta ñu mă. Laih anŭn abih dram gơnam kơ ƀing ta ñu pơsua mă. Ơ met wa ayŏng adơi, djơ̆ yơh tơlơi ƀing ñu ngă. Công an, cộng sản ñu ngă djơ̆ yơh anŭn. Samơ̆ brơi ƀing ih thâo hluh. Yua mơ̆ng kâo hiăp anai lĕ, hmâo kŏ lĕ ƀing ih khŏm mĭn. Ơ met wa ayŏng adơi. Ta đaŏ Ơi Adai ta hmâo soh sam ta ôh. Ta kŏn ngă tơnap kơ ƀing ñu. Wơ̆t hră mơ̆ ñu ta kŏn khĭn bui lơ̆m mơ̆n. Tui anŭn ƀing ñu laĭ ta mơnuih sat ƀai, ƀing ñu laĭ ta anŭn khủng bố, phản động, kiaŏ tui ơi khua Kơk Ksor. Laih kiaŏ tui FULRO. Laih đaŏ Ơi Adai lĕ, laĭ kơ đaŏ Mi, laĭ kơ đaŏ Prăng, laĭ kơ đaŏ mơnơ̆ng sat, ơ met wa ayŏng adơi. Hơget ta ngă soh kơ ƀing kơnuk kơna cộng sản. Hơget ta ngă soh ƀing cán bộ mă bruă lăm să. Hơget ta ngă soh kơ sang anŏ kơ ƀing ñu, tơl ƀing ñu taih ta, tơl ƀing ñu mă krư̆ ta, tơl ƀing ñu ban ta pơ sang să, tơl ƀing ñu iâu ta djŏp ta răm nong. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing ta ană Đêga, ƀing ta ană čơčô FULRO, ƀing ta ană ƀôn lan kơ ƀing ta, ta tơbiă mơ̆ng čar Tây Nguyên, ta tơkeng ƀơi anih lăm tring Pleiku, tring Dak Lak, tring Lâm Đồng, Dak Nông, Stung Treng, Mondol Ratanakiri, Ratanakiri, Kơčeh. Djơ̆ mơ̆ ƀing ta lĕ tơkeng pơ Hà Nội. Laih djơ̆ mơ̆ ƀing ta lĕ tơkeng pơ Sài Gòn. Djơ̆ mơ̆ lĕ ƀing ta tơkeng lĕ pơ Bắc Ninh. Brơi ƀing ih thâo hluh met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai, ƀing kơnuk kơna Yuan kiăng ngă sat, pơrăm hĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Yua dah ñu huĭ kơ ƀing ta hơduah glaĭ tơlơi bơngač kơ ƀing ñu hmâo ngă. Ƀing ñu ba nao kơ tơlơi kơnăm mơmŏt kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi kơ ƀing ih thâo hluh. Tơdah ƀing rơlan mơnut, rơlan nir, rơlan ƀĭ, plei hlŭ, plei nŭ, plei keng, anai ƀu thâo hluh. Brơi kâo laĭ glaĭ, blang glaĭ ƀing ih dơ̆ng hŏ. Ƀing ih dŏ lăm ủy ban, hơget luật kơ ƀing ih hrăm. Ƀing ih dŏ lăm ủy ban, hơget tơlơi kơhnâo ƀing ih hrăm. Samơ̆ yua hơget ƀing ih taih, pơdjai ƀing ană Đêga lu mơai hă. Djơ̆ mơ̆ ƀing ih na kiăng ƀing mơ̆n, lui tơlơi đaŏ, laih yua klĕ asâo arăng. Lui tơlơi đaŏ, yua klĕ rơmô arăng. Laih lui tơlơi đaŏ, yua pơdjai mơnuih anŭn ƀing ih kiăng. Gơmơi đaŏ Ơi Adai. Ơi Adai pơtô kơ ƀing gơmơi boh hră Ơi Adai ñu čih lĕ 10 tơlơi juăt. Anăm hmâo yang pơkŏn ƀơi anăp gơmơi, anăm yua klĕ pioh, ƀôdah anăm yua ngă sat ƀai, anăm ñik ñak, ƀôdah anăm ngă kơ jơlan ƀlŏr. Ƀôdah anăm klĕ dŏp laih hưp ham sam dram gơnam ƀing arăng ôh, tui anŭn. Met wa ayŏng adơi, yua dah kâo klah čun brơi anŭn đôč kiăng ƀing thâo hluh. Pơ lĕ luật công an kơ ƀing tơ ih lĕ. Tơdah ƀing ih kiăng pơdjai mơnuih. Ơ, hrup anŭn yơh. Rơlan nut, rơlan nyir, bit anai. Pơ mơ̆n ngă kơ ană ƀôn sang. Čih čih hră laih đŏng yŏ, laih brơi Yuan taih kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Lăm plei Nŭ, să Ia Tiêm. Tui anŭn ƀing ih laĭ djơ̆, ƀing ih mă bruă kơnuk kơna. Ơ met wa ayŏng adơi, mơ̆ng anai kâo pơtă kơ bruă ƀing ih kiăng thâo krăn, rơlan nut, rơlan nyir, ƀiădah bit. Ƀing ñu anai mơnuih sat ƀai, mơnuih brưh mưč kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih ñu ngă kơtang, brơi ƀing plei pla kơ ƀing ta, lăng glaĭ kơ ƀing ñu ngă. Anăm huĭ ôh, ñu sa čô ñu đôč. Ta tui tơgŭ. Ƀôn sang ta dua boh plei pla, nao lăng ƀing ñu, tơdah ƀing ñu taih dơ̆ng, ƀing ta khŏm ngă glaĭ. Anăm pioh kơ ƀing ñu ôh. Ƀing ñu nao hmua, ƀing ta ăt jĕ hmua mơ̆n. Hơnai ƀing ñu lĕ djă kơ hră, ñu kĭ mă anăn kơ ñu pơdjai ană ƀôn sang. Samơ̆ sa hrơi tơi, ană bă ñu, ñu či tŏ tơlơi tơnap tap glŏh kơ ƀing ta. Yua kâo ƀuh laih met wa ayŏng adơi. Hlâo adih, hlăk kâo hrăm mơ̆ yao, hlăk kâo hrăm lớp 1. Ƀing ngă cán bộ, lăm plei pla kơ mơi, ñik ñak mơai kơ kâo. Samơ̆ mơ̆ng anai, ơ met wa ayŏng adơi. Ta lăng ƀing ană mă bruă cán bộ, ƀing ñu ngă ang kơ ƀing ta hlâo đưm đă hlâo. Samơ̆ ană bă kơ ƀing ñu anai, mlŭk glŏh kơ ta. Mlŭk ƀu thâo pha črăn. Mlŭk kar yang ngă mơ̆. Laih anŭn, dŏ ană Yuan. Ba ană Yuan pơ plei pla ta. Laih anŭn klĕ asâo, klĕ rơmô, klĕ bui. Laih anŭn wang rơmô, brơi rơmô ƀơ̆ng anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Djơ̆ yơh ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă kơ ta. Pơpă lĕ ƀing hơkrŭ, pơpă lĕ ƀing mă bruă lĕ, pă lĕ ƀing pui kơđen ta ba nao ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta lĕ. Yuan kiăng pơdjai ta met wa ayŏng adơi hŏ. Samơ̆ mông anai brơi ƀing ta thâo hluh, laih mă bruă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih hlơi ƀing công an mă bruă amăng xã ƀu djơ̆, laih ƀing ta dưi pơdah đĭ kơ ñu. Anăm brơi kơ ñu ngă hăng tơlơi ƀrưh mưč kơ ƀing ta dơ̆ng tah. Tơdah ñu ngă djơ̆, ta ƀu kiăng hiăp kơ ƀing ñu ơ met wa ayŏng adơi. Yua anŭn, mông anai ơ met wa ayŏng adơi, lĕ ƀu khĭn lĕ iâu Yuan klin. Ƀing ih dŏ pơ čar pơpă, ƀing ih dưi hiăp soh đôč đač yơh. Yuan klin lĕ, ih thâo krăn laih, rơgao kơ hung atâo hŏ. Ih ƀuh anŭn hrup hăng corona, ƀơi ta lĕ ruă ruai corona. Đơđa kơ ƀu ngă hmâo kơ hơget, kơ djơ̆ corona kơ djai. Yua kơ Ơi Adai brơi tơlơi hơdip ñu tui anŭn laih. Samơ̆ kơnuk kơna Yuan klin pơdjai kơ ƀing ta. Yua anŭn corona anai lĕ mač kơman, đơ đam lŏn čar. Samơ̆ kơnuk kơna pơdjai kơ ƀing ană Jrai ƀai ta. Blah akŏ, čŏng kuai, čŏng tơngan. Rĕč hơtai, khuĕk tai boh. Laih anŭn breh amăng kơsŏ. Samơ̆ ƀing ih lĕ djơ̆ soh met wa ayŏng adơi. Pơpă hăng tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih djơ̆, laih ƀing ih lĕ kâo đuaĭ nao pơ čar Thái, lĕ ba tơlơi kơnă mơak hiam klă kơ ană ƀôn sang, kâo đuaĭ pơ čar Kur kiăng pơdah ană arăng ngă sat, kâo đuaĭ čar Mi kiăng thâo krăn arăng ngă tŭ juă. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai rơlan nưt. Ñu tŭ ngă sat kơ ƀing ta, lăm să tring gah Ia Tiêm. Rơlan ñir. Ƀĭ, laih ƀing ñu sa ƀing công an sat soh sel. Samơ̆ yua hơget ƀing ih ƀu đĭ Facebook, yua hơget ih ƀu hiăp, yua hơget ih ƀu khĭn laĭ kơ ñu lĕ. Ƀu djơ̆ ñu ôh tơkeng kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh ƀing ñu čem rông kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh ƀing ñu wai lăng kơ ƀing ta. Ƀing ñu kiăng pơrăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta đôč đač met wa ayŏng adơi. Ƀing ñu lĕ, ƀu djơ̆ mơnuih hiam klă, ƀing ñu yang sat. Yang sat anŭn lĕ jing pơtĭ kiăng pơdjai yang hiam. Tui anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai, ơ met wa ayŏng adơi. Ta đaŏ lĕ mơnơ̆ng hiam, ƀu djơ̆ ta đaŏ mơnơ̆ng sat ôh. Mơnuih ƀai ngă sat kơ ƀing ta, ta khŏm laĭ. Mơnuih ƀai ngă ƀrưh mưč kơ ƀing ta, ta khŏm laĭ. Ta kơkuh lĕ kơkuh Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ta kơkuh ƀing cộng sản. Ƀu djơ̆ ta kơkuh kơ yang sat. Tơdah ta kơkuh yang sat, hơget ta đaŏ kơ Ơi Adai. Tơdah ta kơkuh kơ yang sat, hơget ta hơkrŭ ta, ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo laĭ pơthâo brơi kơ pơtă glaĭ sa wơ̆t dơ̆ng. Ơ rơlan nưt, ơ rơlan ñir, ơ rơlan ƀit. Mă kia ih khŏm, tơdah ƀing ih thâo hluh, ih mă pơsơi ih pŏng glaĭ, laih brơi ñu hluh pŏng biă. Ih ană Đêga kơ mơi. Ih ană ƀôn sang kơ mơi. Ih dŏ lăm čar Plơi Ku, tring Plơi Ku. Ih dŏ lăm kual Ia Tiêm. Ih dŏ Plơi Keng, Plơi Nŭ, Plơi Hlŭ. Brơi ƀing ih thâo kơnăl. Ih ană Jrai. Ih ăt ană phun rô mơ̆n. Phun rô arăng laĭ pia lĕ tơdah ƀing ih thâo hluh lĕ. Mă kia ih lĕ klăp lĕ. Brơi kâo hiăp brơi kơ ih ră anai. Phun rô lĕ, Yuan pia lĕ, những người sắc tộc bị áp bức mơ̆ yơh. Lĕ đứng lên đấu tranh giải phóng. Hay còn gọi là phun rô là gì? Phun rô là những người sắc tộc bị áp bức, đứng lên đấu tranh để giải phóng sắc tộc bị áp bức mơ̆ yơh. Tui anŭn tơdah ƀing ih thâo hluh. Ih mă bruă Yuan mông anai, ƀing gơmơi kiăng dŏ hơdip hrup hăng ƀing ih mơ̆n. Anăm ƀing ih ngă hăng lu mơta kiăng pơdjai ană ƀôn sang kơ ƀing ta tơdah. Tui anŭn ƀing ih lĕ pơjăm lĕ kơ kơpă ƀut lĕ Siu Don Ksor Ling lĕ Tit rơlan Yut lĕ rơlan lĕ. Lĕ đuaĭ yua kơ kiăng pơdrŏng sat. Đuaĭ yua kơ kiăng nao čar Mi. Ƀu hmâo lah. Yua ƀing ih taih čăm kơ lah. Yua ƀing ih ngă sat kơ lah. Tui anŭn mông anai kâo pơtă glaĭ kơ ƀing ih. Ƀu djơ̆ kâo hil kâo hiăp gang mông anai lĕ. Ƀu djơ̆ kâo hil ană Jrai ƀai Đêga kơ ƀing kâo. Kâo hil kơ ƀing ih. Yua hơget lĕ kâo hiăp tui anŭn lĕ. Kâo hiăp gang. Tơdah kâo ƀu gang, hiư̆m pă kâo thâo pơdah đĭ hăng tơlơi ƀing ih ngă sat kơ ană ƀôn sang kâo. Tơdah ƀing ih laĭ anŭn kâo hiăp gang gang anai, jing kơ pôr thời sự ƀu djơ̆ ôh. Tui anai met wa ayŏng adơi. Kơ pôr thời sự anai lĕ, kâo laĭ pơdah kơ Yuan klin ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kâo. Kâo hil nik kơ ƀing công an Jrai anai. Plư ană bơnai ta dơ̆ng anai. Tĕ kơ ană bơnai ta, laih anŭn ñu pơdjai kơ ta. Laih ñu mă anih hmua lŏn đang ta, pơtrŭt ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu kiăng pơdjai raih lĕ ƀing ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang ta khĭt ta ngă. Ană ƀôn sang ta ƀu hmâo ngă mơta tơlơi soh. Đaŏ Ơi Adai kiăng hiam, đaŏ Ơi Adai kiăng klă. Laih nao hmua hla đang ta laih glaĭ, pui ƀơ̆ng ƀuăng, laih anŭn prăp brơi, soi huă jăm ƀơ̆ng kơ ană bơnai ƀing met wa sang anŏ ta. Samơ̆ ñu nao pơdjai taih hĭ gơ̆. Ñu nao mă hĭ gơ̆ taih pơ huyện, phak gơ̆, ƀu brơi huă soi, ƀu brơi ƀơ̆ng ñăm. Ngă lu mơta sat ƀai. Samơ̆ djơ̆ mơ̆ ƀing ih laĭ. Samơ̆ dŭm tơlơi kâo pơhiăp, tơdah kâo pơhiăp glaĭ ƀing công an pơ Việt Nam tih, kâo hơhil nik kơ ƀing ñu, ơ ƀing ñu met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tơlơi pơhiăp kơ kâo mơ̆ng anai, ƀiădah anŭn djơ̆ ƀing ih mă, ƀiădah soh ƀing ih pap brơi. Samơ̆ kơnăl, rơlan nut, rơlan ñir, bơyit, plơi hluh, plơi keng, laih anŭn ƀing kơnuk kơna Yuan, hăč, mač, chính thắng, ƀing Yuan klin. Ñu mă bruă cộng sản kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih ñu pơdjai, laih ñu pơrai lŏn tơnah kơ ƀing ta, laih čoh rơga kơ ƀing ta. Ñu hiăp sat kơ ană ƀôn sang ñu laĭ ta khủng bố. Samơ̆ ta hmâo tơlơi soh met wa ayŏng adơi. Ƀing ñu ƀing ƀrưh. Ƀing ñu ƀing hrih. Ƀing ñu ƀing hơčăr. Ƀing ñu ƀing ƀlŏr. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai kâo hiăp, ƀu djơ̆ kâo hiăp ƀing ană ƀôn sang, ană Đêga kơ ƀing ta dŏ lăm čar Mi, ƀiădah dŏ lăm čar Thái, ƀiădah dŏ lăm čar Kur ôh met wa ayŏng adơi. Kâo hiăp pô rơlan nut, rơlan ñir, ƀĭ, laih anŭn wơ̆t công an mač chính thắng, yua ñu taih. Ƀut kơpă, Siu Don, Ksor Hlin, laih tip, rơlan yut, rơlan hleh. Yua anŭn kâo hil biă mă kơ ƀing hlơi ngă sat ană ƀôn sang kơ kâo. Kâo nik kơ ƀing ñu ngă ƀrưh mưč. Kâo đaŏ Ơi Adai, samơ̆ anăm laĭ ôh laĭ ta kiaŏ tui Khua Yang Yêsu djai ƀơi kơyâo pơkăl. Laih Khua Yang Yêsu ăt hil mơ̆n, tơdah ƀing ih ƀu thâo hluh ƀing ih đŏk bĕ boh hră Ơi Adai, lu hloh tơ̆. Hlơi ƀing phung Yuđa kâo ƀu thâo krăn, ƀing ih đŏk. Laih Khua Yang Yêsu ƀuh ƀing kơnuk kơna, laih ƀing sĭ mơdrô lăm sang Ơi Adai, ñu ăt hil mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng anai, ƀing ñu pơrai sang Ơi Adai kơ ƀing ta, ƀing ñu pơdjai ƀing phung Yuđa kơ ƀing ta, kâo ăt hil kơ ƀing ñu mơ̆n. Yua hơget lĕ tui anŭn lĕ? Yua kơ ƀing ñu taih ta ƀu hmâo tơlơi soh ôh met wa ayŏng adơi. Lu mơnuih ka ƀu thâo hluh. Tŏ tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ih ƀu thâo hluh, ơ met wa ayŏng adơi, kâo kiăng hiăp pơđĭ dơ̆ng, ƀiădah ih ƀu mĭn lĕ, kâo hiăp gang lĕ, kâo hil kơ ƀing ih. Samơ̆ ƀu hmâo ôh. Kâo khăp kơ ƀing ih met wa ayŏng adơi. Kâo khăp ƀing ană tơčô phun rô, kâo khăp kơ ană Đêga kơ ƀing kâo. Kâo khăp ană Jrai ƀai, kâo ƀu thâo phê pho kơ kâo. Kâo khăp kơ ană Bahnar, ană Đê, ană Bơnông, ƀiădah dŏ lăm tơlơi tơnap kơ kâo. Tui anŭn mơ̆ng anai kâo pơdah đĭ hăng tơlơi pơhiăp kâo. Abih bang bruă kâo hiăp, yua kơ dah hăng kâo khăp kơ ƀing ih. Kâo khăp kơ sang pô ană čư̆, kâo khăp kơ bruă ih hin ih nia ngă, kâo khăp kơ ană ƀôn sang gah lăm kơ Krist, kâo khăp kơ gah wa ih hin nia, kâo khăp kơ abih bang ƀing ih dŏ čăm čar Mi, wơ̆t hăng lăm čar Canada, čar Kur, wơ̆t hăng čar Thái, wơ̆t hăng čar Finland. Kâo khăp abih bang ƀing ih met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai kâo pơdah, laih kâo pơsăn drơi jăn kơ kâo pô, laih kâo pơhiăp đĭ, brơi kơ abih bang ƀing ta hmư̆. Tui anŭn lu mơnuih. Tui yơh met wa, ană kơ ƀing ñu wơr tơlơi Jrai, laih hăng mă hăng tơlơi Mi, laih kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ Mi Prăng, ƀiădah anŭn wơr kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa, brơi ƀing ih laĭ glaĭ, laih pơtô brơi, laih kiăng mă bruă brơi kơ ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Anăm klah kơnung pha djuai ôh, wơ̆t hăng, ƀiădah ƀing ih mă bruă tui anai tui adih tơmăn. Brơi ƀing ih khŏm gir, tơdah ƀing ih thâo tui pơklaih kơ ană ƀôn sang lăm čar Thái, lăm čar Kur, lăm čar pơpă pơpă, brơi ƀing ih pơklaih. Anăm ƀing ih klah kơnung pha djuai ôh mơ̆ng anŭn, laih anŭn ƀing ih či thâo krăn. Hlơi khăp kơ ƀing ană bruă Đêga kơ ƀing ta, hlơi khăp kơ bruă phun rô kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi. Đưm đă đă hlâo adih, ƀing ih tui djă hla kơ phun rô, samơ̆ mơ̆ng anai kâo tui djă hla kơ Đêga. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, mơ̆ng anai tơdah kâo hiăp ƀu djơ̆, laih ƀơi anăp ƀing ih, laih pap brơi, ƀiădah tơdah ƀing kơnuk kơna, kâo hiăp gah ƀing kơnuk kơna. Kâo ƀu kiăng ƀing ih pap brơi ôh kơ kâo. Yua dah ƀing ih ƀu hil kơnuk kơna, lĕ samơ̆ kâo hil kơnuk kơna. Yua dah anŭn, kâo laĭ glaĭ, rơđah brơi kơ ƀing ih. Kơnuk kơna, kơnuk kơna hil kâo, kơnuk kơna prai pram prai ơi yă kâo, kơnuk kơna pơdjai kâo, mă lŏn tơnah kâo. Kơnuk kơna taih mang tơ yŏng met wa kâo dŏ sang krư̆ 8 thŭn, 7 thŭn, 12 thŭn met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ƀing ih laĭ kơnuk kơna hiam, samơ̆ mơ̆ng ai ƀing ih, samơ̆ kâo ƀuh kơnuk kơna lĕ, Yuan klin ñu pơdjai ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta rĭm hrơi rĭm thŭn. Ƀu thâo đŭt ôh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơ̆ng anai hăng tơlơi sa ƀơ̆ng čang pơjưh hăng tơlơi pơhiăp. Tui anŭn kâo bơni kơ ƀing ih hmâo lăng, laih hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo.